Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen dagi di tmurt, ama berra n tmurt, wen-d-iniɣ yasyama-nwen. Mreḥba yes-wen ɣer Kula Cuisine. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la vidéo tajdiṭ, la vidéo n wass-agi yerna-yas ccbaḥa udfel. Zemreɣ ad d-iniɣ c'est la meilleure vidéo yakk i d-xedmeɣ, xaṭer nint, akken i wen-d-nniɣ, yerna-yas ccbaḥa udfel i d-iɣlin fell-aneɣ, neɣ i d-iwten, yesferḥ-aneɣ aṭas nekkni s imeqqranen, parce que neḥwaǧ aman i wakken ad tsew tmurt, en même temps yessefraḥ imecṭaḥ i wakken ad yaben yes wa ad kksen lxiq. Donc, Kula txemmem fell-awen u tessewjed-d un plat traditionnel i nessexdam nekkni di ccetwa, wagi neqqar-as nekkni dagi ɣer-neɣ timizart. Aṭas i s-yeqqaren tirkimt, mi nekkni neɣ afḍir uqessul, smeḥt-iyi ma yella kra ɛerqeɣ, mi nekkni neqqar-as timizart. Kemmlet la vidéo arma d taggara, wa twalim Kula neɣ Asḥab At Dwala neɣ Bini Dwala amek i tt-id-ssewjaden. Aql-i wwiɣ-awen-tt-id en détail, donc kemmlet la vidéo arma d taggara, ur tt-id-igutit ara. Donc amek i wen-d-nniɣ, adfel yessefraḥ imecṭaḥ, attan la preuve zdat wallen-nwen, ad kksen lxiq u ad yaben. Ad kmaṣiɣ tura d'abord la recette-inu, ad kmaṣiɣ s la sauce-nni i wakken ad teww s yaqis. Dagi ṭṭfeɣ lxeḍra, rriɣ la carotte, la courgette, lbaṭaṭa, isem-is i s-qqaren, cwiya n tassemt, kan akka i lbenna. Rniɣ yeɛqaqer, yeɛqaqer kul yiwen ad yerr ayen i s-yehwan. Dagi sxedmeɣ ras lḥanut, sxedmeɣ lkurkum, sxedmeɣ ififi aberkan, sxedmeɣ lkesber, ticcert. Umbeɛd xelḍeɣ kullec, rniɣ ciṭuḥ lmelḥ, xelḍeɣ kullec, rriɣ cwiya n lmerqa, u ǧǧiɣ-tt teqya très bien, après merqeɣ-tt s waman, u ǧǧiɣ-tt ad teww s yaqi. Mi yewjed useqqi-nni, nekk déjà syexseɣ la pâte. Tagi ad tessexsem ccɣel la pâte-nni n lemsemmen, ilaq ad tili d taqurant am akka tettwayem, i wakken axaṭer tettḥemmi anerruk yemsemmen. Dagi ṭṭfeɣ la quantité tamecṭuḥt, axaṭer tamegzart, yeɛni, ur netteḥwiǧ ara la quantité tameqqrant, axaṭer nit les boules-nni ilaq ad d-azgint d timecṭaḥ. Dagi ṭṭfeɣ, par exemple, le bol puren, rniɣ-as kan akka ciṭṭaḥ tikemmict n lfarina, ciṭ n lmelḥ, jemɛeɣ-t s waman u ǧǧiɣ-t yers waḥed ssaɛa, même pas yakk. Cwiya, ǧǧiɣ-t yelleɣ cwiya, après aql-i ttarkeɣ. Mi anerruk d la méthode-agi, win ay itebɛen la méthode-agi, ad wen-d-iniɣ telha mliḥ mliḥ, u tettak-d résultat acki. Ccɣel ma tettarakem, mačči s yaqi kan amek i nettarak zik, ilaq ad tmeḥqem s ufus-nwen la pâte-nni, wakken ad tarek très bien, u ad d-tefk résultat, amek i d awen-d-nniɣ, acki-t, u ad yettnejbad urkti-nni bien. Akkagi, akka 5 dqayeq ar 10 dqayeq maximum, même pas yakk, ad tekksem arkti-nwen u ad yarek très bien. Donc, jerrbet la méthode-agi, werret-iyi-d s lexbar, ad wen-garantiɣ sɣur-i, ad wen-d-iniɣ la méthode-agi telha mliḥ mliḥ. Seg wasmi i tt-jerrbeɣ, d'ailleurs, ur yi-texḍa ara yakk, ayen rkeɣ, akka i t-xeddmeɣ, yetteffeɣ-d lqewt-nni neɣ aɣrum-nni xeddmeɣ acki-t. Dagi exprès wen-sɣezfeɣ la méthode-agi unerruk, axaṭer nint telha mliḥ mliḥ, win ur d-neṭṭif ara di l'étape iɛeddan ad d-iṭṭef dagi. Ad wen-d-iniɣ, Telha mliḥ, dqiqa ad yuɣal urkti-nni d arqaq, yerna ssiɣ akk yeṭṭerḍiq. Ma ssiɣ ad inna yeṭṭerḍiq, safi d-iggar icuffuyen, d icuffuyen-nni ma tmeḥqeḍ ara yeṭṭerḍiqen. Muqlet dqiqa, atan yuɣal élastique, yuɣal ack-it. Yuɣal, dagi ad tɛeqleḍ belli yerrek très bien, ma twayeḍ ixeddem ccɣel n chewing-gum, voilà. Ma twayeḍ yebda ccɣel ay yettnejbad, ccɣel, amek ara wen-d-iniɣ, ma tjebbdeḍ yemsemmen, ma yejbed ur yettɣras ara, dinna ad tɛeqleḍ belli yelha uwren dagi, kif kif. Ma terkem akkagi, ma twayim yebda ay yettirqiq akkenni, dinna yelha mliḥ, yerna yerrek très bien. Dagi mi sewṣiyeɣ akk la pâte-nni-inu dayen, ǧǧiɣ-tt ters cwiya i wakken ma ad tt-qarṣeɣ, i yi-tettdiṛunji ara. Nekkini aqareṣ ttqerriṣeɣ s waman, akked daɣen sɛiɣ la méthode uqareṣ, aqareṣ kul yiwen amek yettqerriṣ, mais nekkini sexdameɣ toujours la méthode-agi. D tagi i ḥemmleɣ, d tagi ttafeɣ belli ur yi-tettdiformi ara la boule-nni. Donc kemmlet kan akka la vidéo, ad tfehmem amek i wen-qqareɣ s la vidéo. Amek i wen-d-nniɣ, nekk d tagi la méthode i sexdameɣ deg uqareṣ. Donc ad xedmeɣ, ṭṭfeɣ, ad xenqeɣ, d axnaq, ad xenqeɣ arekti-nni. Mi d-teffeɣ la boule-nni, dinna ad tt-xedmeɣ ccɣel tmencert. Umbeɛd, akken ur yi-tettsuɛu ara timiṭ, yerna ur tettdiformi ara la boule-nni, ur tetteffeɣ-d truḥ akk ɣef yiwen n lqis. Voilà, ad tt-xenqeɣ akkagi. Après, s ifassen-iw ad tt-berneɣ. Ccɣel ma tberneḍ lḥaǧa, wa d-tebbi weḥd-s, dinna ad tettenqas, ad tettenqas, ḥal ma tuɣal tebbi-d weḥd-s. Mbeɛd, dinna ur teḥwaǧeḍ akk ad tt-tqeɛdeḍ, tqeɛɛed iman-is i yiman-is. Mi t-kfiɣ s uqareṣ dinna kif kif am lemsemmen, ad s-d-rreɣ akk zzit, wa t-ǧǧeɣ ad rset i wakken ad iyi-iḥutt, ma t-ggeɣ akken, ma t-xemmeɣ d timegzert. Après mi ters la pâte-nni-inu, ad d-uɣaleɣ ɣur-s i wakken ad tt-ggeɣ. Dagi tiggwin kif kif am lemsemmen. Acu dagi ur tessexdameḍ ara le papier. Directement sufella le plan de travail. Après ad tt-trefdeḍ ar daxel n tmermiṭ. Tiggwin, ad d-tkumansiḍ si tyemmast ad tt-teggireḍ qbel leryaf. Axaṭer bac ad tirqiq tyemmast-nni, umbeɛd ad d-tegriḍ d yeryaf-nni daɣen ad ten-tmeḥqeḍ, i wakken ur d-tteffɣen ara yiran-ines d izuranen. Umbeɛd ajbad ad d-tkumansiḍ ad d-tjebdeḍ, ilaq ad tessedduyeḍ tayemmast-nni ma d-tjebdeḍ. Mi twayeḍ tayemmast-nni rqiqet, dinna ad tebbaziḍ ɣef yiran-nni neɣ ɣef yeryaf-nni, i wakken ur d-tetteffeɣ ara la pâte-nni-nwen d tazurant, i wakken mi ad tetteḍ amegzar-nni ur d-itteffeɣ ara d irekti, u ad d-teffeɣ xfifet deg uqemmuc. Mi tt-kfiɣ akk s tiggwin, dinna ad tt-refdeɣ, u ad tt-rreɣ ɣer daxel n tmermiṭ, am akka tettwayem. Umbeɛd mi d-tewwa yiwet, ad nesḍerref yiwet ɣer ṭṭerf. Nekkni dagi nettarra-yas aɣummu, i wakken ad d-tcuf akkagi, u ad teww irkelli, axaṭer ma teǧǧiḍ-tt mebla aɣummu, donc ulac, ma ad tt-tɣummeḍ, ad wen-d-iniɣ ayɣer, ma ad tt-tɣummeḍ, iraggen-nni qqimen daxel, donc ad sewwen la pâte-nni. Mais ma ur tt-tɣummeḍ ara, dinna ad teqqim toujours la partie tazegzawt, u ad tuɣal d arekti. Voilà. Tura dagi aql-i rriɣ-tt s leɛqel, u ad s-rreɣ aɣummu. Umbeɛd, tura tettwayem, tkumaṣa ad d-tcufu am tin nniḍen. Umbeɛd mi tewwa yiwet, ad terrem yiwet ɣer ṭṭerf, i wakken ur ttembabat ara irkelli, ur d-tteffɣent ara mɣebbaẓent akk gar-asent, ur d-tteffɣent ara ẓẓayit. Mais par contre, ma tettarraḍ akkenni ɣer leryaf, ma tessewwayeḍ, dinna ur d-tteffɣent ara ẓẓayit, ad d-ffɣent ferqent. Atan tura amek i wen-d-nniɣ, muqlet amek tcuf, iraggen-nni, mi s-rriɣ aɣummu, isseww-itt, ṣafi, yetteffeɣ-d amegzar-nni, yewwa irkelli, u yetteffeɣ-d ifraq, ur d-yetteffeɣ ara tatbibt yaḍnin, u ad d-teffeɣ ẓẓayet. Amek i wen-d-nniɣ, ad tessiyem akk ad teskecmem la pâte-nni daxel useqqi, i wakken ama tella lǧiha ur newwi ara neɣ iri ur tḥuzan ara iraggen, ad tkemmel daxel la sauce. Kemmlet la vidéo, u ad twayem tamegzart-inu amek ad d-teffeɣ di taggara. Dagi ssewwayeɣ adfel ay yekkat, c'est un plaisir, wellah, ass-agi la vidéo n wass-agi d top. Ncallah ya Rebbi ad ken-teɛǧeb, ncallah ur tettum ara s j'aime, ur tettum ara s les partages, ur tettum ara s les commentaires. Atan ihi, le plat-nneɣ i wass-agi yewjed, neɣ timegzart-nneɣ i wass-agi tewjed. Teffeɣ-d d taẓidat, xas ulac deg-s aksum, xas ulac deg-s ayen izaden, mi teffeɣ-d, llah llah, cehhiɣ-ken di lǧennet. D yawan-is, d ayen yellan akk deg yexxamen, u d ayen isehlen i wakken ad t-id-twejdem, win i tt-iḥemmlen ur yessin ara ad tt-id-isewjed, attan ihi kula tewwi-yawen-tt-id, ncallah ya Rebbi, ad tt-id-tessiyem irkelli, ad ken-teɛǧeb. Dagi tura wwḍeɣ-d ɣer taggara la vidéo, gura-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir, ar la vidéo d-iteddun ncallah, ma yebɣa Rebbi.